аԥсуа драматург Шьоҭа Ҷкадуа исатиратә комедиа «Ҳауеи Дагәада» Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Адырс, адырс. Аҳа. Шәышԥаҟақәоу, Мати? Сыҟоуп, нан, исурхьгәышьозеи? Макьана ауаа рхыԥхьаӡара саԥырымхацәамхозар. Аҳ. Шәыхызароуп, Мати, макьана шәыхызароуп, шәыхызароуп. Ари лымч каԥсаӡазаап. Амч лызҭахуада ари арыцҳа? Зегь ҳашҵылуа. Лаҵарамза 28 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысит аспектакль раԥхьарбара. Шьоҭа Ҷкадуа исатиратә комедиа аԥсуа сценаҿы иҿыцӡам, аԥсуа хәаԥшҩы изныкымкәа ибаратәы аҭагылазаашьа аиухьеит. Ҳаамҭа ианаалоит, ауаа ара ирбар рылшоит рхаҿсахьа, насгьы иара апиеса, сҳәароуп, иқәыргылан уаанӡагьы, Мадина Аргәын иқәлыргылахьеит ари апиеса. Лара лхаҭа ишылҳәо еиԥш, уажәы даҽакала дазнеит, усҟан иаҳа дқәыԥшын, уажәы иара иалахәугьы ԥсахуп. Апиесаҿы ароль хада налыгӡоит Елеонора Коӷониаԥҳа. Асалам шәҟәы ди, баби, нандуи шәаб. Шәангьы, шәабгьы, шәандугьы зегь шәыкәыхшахааит. Мшыбзиақәа, ди, баба, шәышԥаҟақәоу? Ҳара хар ҳамаӡам. Аамҭақәа зегьы ирықәҿызҭуа апиеса «Ҳауеи Дагәада» ахәаԥшцәа рзы еснагь иҿыцу, иактуалтәу ҩымҭоуп. Шьоҭа Ҷкадуа ибызшәа аҵаулареи уи иамоу абеиареи асценаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәеи ихеибарҭәаауеит. Ашә нымхеит, ахш нымхеит, ахарҵәы нымхеит, хәбысҭахь дамки, уара, аҭакәажә лааҟашәҵа. Ақәыргыламҭаҿы арежиссиор ацхыраара лырҭеит аспектакль иалагалоу ахаҿсахьақәа назыгӡо аԥсуа театр актиорцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Тома Аҩӡыԥҳа, Даур Арухаа, Сырби Сангәлиа. Циала Инаԥшьԥҳа, Кристина Цымцԥҳа, Хьыбла Мықәԥҳа, Саид Кәакәасқьер, Гәыдал Ҳагба, Елизавета Ҷкатуаԥҳа лафла иҭәу аспектакль аҿы ирыхәмаруаз ахаҿсахьақәа дара иртәыртәуан. Аспектакль еиқәыршәоуп Стелла Амԥарԥҳа аус здылулаз ашәҵатәы ала. Абжьы арежиссиор Ҭемыр Агрба. Иазгәаҭатәуп ахореографиа азҿлымҳара шамоу, уи аганахьала аус адиулеит Ерик Ҭырқьба. Комедиатә жанроуп, аԥсуа театр иагуп ари ажанр, ауаа есымша иҳаҳәоит, ирҭахуп, гәахәарыла ирыдыркылоит, ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳахәаԥшцәа даара иргәарԥханы аспектакль иаҭааит, излаҳалшо ала ауаа ргәы ҟаҳҵоит. Аспектакль «Ҳауеи Дагәада» иаҭаауа ирзыԥшуп агәалаҟазаара шьҭызхуа, ргәы рхазыршҭуа, алаф зҵо ахҭысқәа. Фаина Мадоуԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза канал азы.